Hayırdır kocabaş? Ertuğrul Bey. Obanın girişinde Gündoğdu Bey'i beklemiş. Biz gelince de üzerine yürüdü. Birbirlerine girdiler. Hiçbirimizin gücü yetmedi beyimi onları ayırmaya. Senin sağduyulu yeğenin bu mu baba? Neden böyle oldu bu çocuk? Olanları duymayan kalmadı. Sadece bize değil, kendi obasına da bela olacak bu Ertuğrul. Beyim, ne yapıp edip buna haddini bildirmelisin. Hay yarabbim. Hırs beyim, hırs. İnsana her şeyi yaptırır. Bir de etrafındaki uğursuzlar. Mesela Selcan. Halime Sultan'ı da durmadan dolduran o. Baba, eğer sen ona dur demezsen ben haddini bildireceğim ona göre. Gündoğdu. Dur hele Selcan. Ana, o evladına mukayyet ol. Vallahi billahi bu işin sonu kötü olacak. Nedir evlat bu halin? Ha? Nedir bu densizlik? İki kardeşin gün be gün kavgası ne demek oluyor? Babanız sizi bu günler için mi yetiştirdi? Bunları bana değil, had bilmez evladına söyle ana. Artık size gücüm yetmez oldu. Artık siz haddinizi çok aştınız. Bundan gayrı bir daha böyle densizlik yapın, size sütümü helal etmeyeceğim. Beyim obada yoksa Muhakkak Geyikli'nin yanındadır. bu oba bize hayır getirmedi Doğan. Getirmedi. Beyiniz olacak o çolak adama söyleyin. Bir daha benim obamda nizah çıkarırsa diğer elinde çiviyle ben mühürlerim ona göre. Baycun Oyan uyandı mı? Senden memnun kaldı mı? Yaşamak istersen Noyan'ı memnun edesin. Anladın mı ne dediğimi? İyi. Hadi git. Baycun Oyan. Gündoğdu'nun anlaştığı tüccara ne yapacağınıza karar verdiniz mi? Sığıntı kayıları, Dodurgalılarla bir arada tutan nedir Tanrı? Bizden duydukları korku. Başka